الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Muazzaz samiin, tamam gurufór mucarikin ar añára 40 lak Rohingya bútore baáre kemot decót bibinno zagat zin asé beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz samiin, beci ekkán hotá soler, añára Rohingya ókkolore ba abbar añárar farar mazé, añárar decór mazé, añárar asóli woton ba dinna házar bosór ita añárar decót añárare far goráibolla yián ekkán Cina, Bangladec, Borma miliyóre tinguitta ejlas zibá asé, íba abbar hotá hoóiyoré añárar far goráibolla ekkán ze hotá soler, yiánor mutallek kissú zoruri hotá hoiyúm buli acá gorír. Tóile beci ehón e hotá iín hoón zoruri óiye, yá hári ek báiyaindor zehénor mazé, hár tokkar maincór zehénor mazé kiyá yián añárar hók, tóile ar hodún maincé kucíc goillé yó zar hók tattún yiánor mazé mudahalot gorón, yián magón zoruri, nizam mari cúm mari tákon gán yián noó, yián honódin ói no fare. Tói hísabe onorar montú uwá Kuran Córif ayat foijjí, insáf ar insáf adalor mutallek. Tói hísabe añárar mamalagan ziyán óibo yián alami kuthor mazé añárar mosola soler, ei hísabe añárar mamalagan insáf adalor sáñte ówa foribó. Ze insáf niki tamam duniyair mazé zedún 8 arob manúic asé de beggúne, zedún mehkama kut kasari asé, joj ókkol asé, beggúne kutube samawiyar ahkam loiyóre tará hukum faisala gorédde. Mogor ítara manok no manok, zedún UN or kanun ziín asé, Junevar hukukul insanor kanun ziín asé, ICC, IGG, baade Kanada kut, duniyar zedún kut kasari asé, fottí elakat, fottí farar, beggúlun kutube samawiyattún Tourat, Zobur, Injil, Furkan, Kuran, iínor mahús, iínor Allah Taala hoiyé de iín loiyóre ítara kut kasarire saladde. Tói kessúye iín kutube samawiyattún loiyóre de yíanor malumat asé, ar kessúttun nái. Tóile mogor beggún Allahr torfóttun ahkam ziín jari goijjé, entu iín loiyóre duniyar hukum beggúlun ehón soler, beggúne manamani gorér. Tóile iín Allahr torfóttu faisala goijjé de yían musolman ókkole endilla Yuhud Nasara ziín Robbaniin, Kiskisiin ziín asé, Yuhud Nasarar ulama, endilla Islamor ítara mane yíanoré mane, ar ítara no zane de ítara, mane iín ódde maincé leikké, añára iín modin solir kut kasari endilla biccác gorédde. Mogor tamam ahkam beggúlun kutube samawiyattú loiyóre, Tourat, Zobur, Injilottú loiyóre, ze Tourat, Zobur, Injilor ahkam beggún Kuranot ainné, entu loiyóre duniyar tamam ciz ehón soler, yar baade fura hone zarra barabor soloni nái. Manon no manon to en óiye de. Ekkán dostur usul kanun asé de ki hoilé, hono ekkán insáf salic goitté, tóile asami ar forigadi dini zon házir tákiyóre hákemottún, josottún faisala gora fore. Tóile añárar Rohingyar mosola 19 tarikor mazé faisala gore hoór ekkán boiyóre, mane Dhakar mazé Bangladec, Cina, Borma miliyóre. Tóile ére Bangladec íba hákem, Cina yó hákem. Tóile Borma óiye de asami, Rohingya óiye de forigadi. Añára Rohingya bisar diyé de Bormalla. Tóile Borma asami, añára forigadi. Tóile insáf kar Bangladec ar Cina? Bangladec, Cina zodi insáf óiye dile, insáfor kuthor mazé asami forigadi dinuware dola gora fore. Fúde asamire dola gori forigadi sára hákeme zodi yián faisala lode óile, yián honodin sóiyi ói no faribó. Tóile ei hísabe ei Dhakar boithokor mazé añára Rohingyar ziín lidar ókkol, koume mane de, koumolla, koume ziyán sár Arkanor zobinot, baad de endilla lidar ziín asé, endilla lidar iínoré dhakaiyóre, Bangladec ar de Cina hákem boniyóre, gura duniyar torfóttun, ICC r, IGG r, UN or torfóttun, zodi endilla tará hákem bonile, ze añára asami ziba así Rohingya, íbattú ére házir ówa foribó, Rohingyar lidar ziín koume ziyán sár Arkanor zobinot, óine? Añárar Arkanor zobinot, añárar húdmukhtari, añárar distrik, añárar tamam hukuk beggún loiyóre, óine, Bormaye zulum goijjé de, iínor taráre jenosaid goijjé de, iínor keisor mazé taráre yíanor sóiyi adalot, sóiyi insáf óiyoré añára zaibolla saidde. Endilla ze lidar ókkole mutalabar mazé saádde asé, dalilla Rohingyar mancá saádde lidar zin asé, endilla lidar to házir ówa foribó ere, dudur búdur lidar zaliye noóibo, zin Bormale besa kina óibo de lidar asé. Tóile ehón ekkán hotá óiye de, azi añáráre Bormaye zulum gorédde honó aijja kailla no, 70 bosór. Tóile ehón añárar zulum ín 1941-42 or mazé Mokka rakari óiye, yá ehóno Borma hókumot no bone, British hókumot. Tóile British hókumotor mazé ba Britishottu daiya aijja gobore de thaimor mazé aiyame fotorot, mane muzabzab ikká ikká no hókumot tal mutul ói giyé thaimor mazé, oze oze Borma, Ciyang Keccan miliyóre, Japan udda miliyóre, añáráre Arkanor mazé ziba Dotto Mambara Fattorkila Sanda Kippurur mazé 200 foijjonto farare munhadum gorí félaiye aijja, mane 100 bosóror bútore, mane 2 lak foijjonto manúic begór ói gilgói, mane 1 lak foijjonto manúic haçi félaiye. Ín jenosaid goijjé de 1942 ot Britishor hókumotor douror mazé, tóile British zeéñttu Borra Sogirottu duñraibálla beggúne kucíc goré, thaim íbar mazé, íba Mok Bormaye furu salaiye añáráre koumi fosad goríyore jenosaid goijjé Arkanor mazé, íba Britishor douror mazé. Hotá yián tók. Tóile yar fore añáráre Borma hókumot boniyóre, yar fore Borma hókumot boniyóre añáráre zulum goijjé tará 1978 ot, 91 mazé, baade 2017 mazé, 25 Agostor mazé. Tinnú añáráre dhoóñr dhoóñr zulum goijjé, yar agottú goijjé cóñço cóñço. Tóile ehón añárar ekkán Islami torika asé de, uggúa maincóre ek talak, dui talak dile, íbaré abbar rojaat goríbolla, tin talak foijjontolla, ente íba abbar zoujaye sáni gorá no foré, ar uggúa biya gorá no foré, ek talak, dui talakor mazé íba talake roji táke, tin talak di félale íba rojaat no goillé ó talake bayin ói zagói, íbaye morot fuaye maiyafua íbaré ham gorí no faré, ham goittó mone hoó dile uggúa zoujaye sáni, ar uggúa honó morot fuaye ham goijjé de óile, íba sári félai dile, abbar iddot guzariyóre, e morot fua íbattú íbaré maiyafuaré íbar ttu neka gorá foré. Tóile tin baror mazé íba talake bayin ói zagói. Tóile yá ói tará añáráre tin bar zulum goijjé. Borma loi añára loi ehón mili tákibar honó gunjaic nái. Yián talake bayin ói loi giyói. Ehón rojaator, mane 1978 baade 1990, iínor mazé ziín goijjé, rojaat goijjé, añára aiccí abbar baildi loi giyé, abbar aiccí, abbar loi giyé, tóile dui bar rojaat ói giyói. Tin bar íbar mazé rojaat íbar honó gunjaic nái, íbar talake bayin ói giyói. Íbar mazé zoujaye sáni don. Zoujaye sáni óide ki añárattú yáto Bangladec loi mili zagói foribó, yáto añárattú yián dec doulai mustokilla ówa foribó. Ar añára Borma loi mili tákibar honó gunjaic nái, honó gunjaic nái. Ó calilla Rohingya bútore baáre, hár ek alem ulama mastor, tajer ókkol, onora hár forodon forodon, beggúnor demakor mazé ano, añára Mok Bormar andare zaiyóre abbar dec yiánor mazé zindigi guzoran gorán mustahil, yián ói no fare, namumkin. Honikka ói faribó, endilla tuáñra biccác goró de óileyó, yián biccác no goijjó, onora cántir zindigi, duniyar 8 arob maincé, duniyar kuna bo kuna zendilla zindigi guzoran gorér, onora endilla zindigi guzoran gorí no faribá, oze oze nakocin sokor faní, endilla mare, dórer, kuli, sada, laga lagi, báiyor báiyor, gusso há hái cúru óibo de. Tóile añára tin talak bayin ói giyói de íbar mazé, añárattú noóile Bangladec loi mili zoongói, ar noóile aññí añáre doula mustokilla banaiyóre, alok hókumot banaiyóre zoon, yáto alok añáráre decthík dile, añárar decthíkot fulic, fiyada, baade ze kuth kasári beggún añárar óibo de, endilla goríyore zoon baade honó ufai nái. Yar elawa Cina, Borma, Bangladec ítara zodi añáráre yar elawa zodi hotá hoi loi zadde en óile, añára ere zoongán honó faida no óibo. Ar Cinar hotá dóriyore, Cina hákem boniyore zodi añárar mosola fáisala goré de óile, yián honódin ói no faribó. Yián Allah taalar Kuran hádisor hélafor mazé. Ke Cina hoó de íba ki kutube samawiyare no mane. Ítara óiye de ki Buddhist, óine kutube samawiyare mane de, fosímor mulukor maincé Yurop, Amerikaye, óine? Tóile ítarar fáisala, añára honódin yián añára Cinar, añárar fáisala yián Cinar átor mazé honódin di no fari, óine? Tóile arekkán dostur usul kanun asé de, mor muhtaram báiyain, Bangladec zodi ar añárar Rohingyar torfóttu zodi wakala óiye de óile, ukil óiye de óile, añárar Rohingyaye zodi Bangladecóre añárar torfóttu wakala, ukil diyí, Añára de OIC re añára wokala diyí, OIC r torfóttu zodi Bangladecóre zodi Ruáingalla zodi tofwiz diyére wokala diyé dé óile, mane ukil banai diyé dé óile, ukil córi, añára Ruáinga yíanor toslim goijjé dé en óile, Bangladece añárar muhtarama baade prodhan montiri Cek Hasina sahebaye ziyán niki UN or mazé 2018, 17 na 18 r mazé zaiyére General Assembly mazé zibá boyan diyé, Ruáingalla fañssán dabi dawa sára Ruáingare fara no zaibó, añára en hoiyé, añára Ruáingaye hotá yíanor estekbal goijjé, estekbal goijjí. Tóile añárar muhtarama janab prodhan montiri janab Hasina sahebaye ze fañssán dabi dawa diyé, yían ówa foribó insáfor mazé, añára Bangladecór yíanor tofwiz wokala diyí córi. Tóile Bangladece añárar prodhan montiri sahebaye ze, Hasina sahebaye ze fañssán dabi dawa diyé, añárar íin loiyó diya foribó, añára Ruáinga íinor uore razi de. Íin óiye de ki buli hoilé, hoilé sáatamma hoiyé de ki Ruáinga ítara thaiyensá citizenship ówa foribó ére. Naingensa no, naingensa hoó de ibá baáttu loi za de maincóre bicí mate théng théng gorér, íinore ekkán ecó tákibolla zaga do, yián hoói de de. Hoddin mazé tába mari, suar mari, matile ikká goille tuáñrar era hók nai matibar, tuáñra MP ói no faribá, raza ói no faribá, fulic fiyazat ói no faribá, mastor daktor ói no faribá, óine tába mari, suar mari mari, óine, 500 farar mazé uggúa Mog asé de ítarattu ukata ówa foribó, hotá yián hoóat tákibo. Mor muhtaram báiyain, lidar báiyain, onora zin zimmadari uthór Ruáingalla, hotá yián hoibá de añára naingensa no, naingensa citizenship no, thaiyensá citizenship ówa foribó. Mog thaiyensá, Rakhine, Bormar thaiyensá, Cíyan Kecen, añára Ruáinga kiyá thaiyensá no óitam, añára kiyá naingensa óitam. Hóbordar, Ruáingar zedún mastor sáb, daktor sáb, onora activist ókkol zin duna duni gorór, naingensa hotá ibá no hoibá, thaiyensá, Ruáinga thaiyensá, añárar Wakaruddin sábore, añárar Cueman sábore, Tungin sáb, aró zedún onora asó, onora naingensa no hoibá, onorare foriyad gora zar, onorar hotá cíya diya zar barbar, onora naingensa no hoibá, añára thaiyensá citizenship Ruáinga, Arkanor asóli bacinda añára házar bosór óite. Óine, Bangladecóttu Mog aijjó zadde, Citang, Haccó Bazar, Ukúya, Tennafottú Mog ehón zaiyóre eriyar fulic fiyazat golér. Añáráre baijjaiyóre Bangladec far gorai der. Duniyar mazé eén hon insaf ói no fare. Óine Mog, óine thaiyensá óle Bangladecóttu zai, Haccó Bazar, Ukúya, Kutubdiya, Dholgarattú zai, aijja hailla udda, 2018, 19, 20 zaiyóre. Añára házar bosór óite táki, añárar yián naingensa ón, yián honó duniyar lot kanun dosturot ói no fare. Ruáingar activist ókkol, onora zimmadar báiyain, onora hotá yián tuli dóro. Etolla añí zibá Kuran Córifor ayat foijjí, ere Allah pake ki hoiyé de, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Mane, Allaye hukum goijjé insan ókkolore, tuáñra amanot ore nizor ahalore ki goró, mane, supurdo goró. "وإذا حكمتم بين الناس", tuáñra zettót hákem boniba maincór dormiyanot, "أن تحكموا بالعدل", tuáñra hukum goró, insaf goró adalor sáñte. Óine? Tóile yián añára Ruáinga ókkol Bangladecót aái fana loi, añára insaf sair, yián ekká Bangladecór uore amana. Bangladece añárar amanat yián óde óde sóiyi salila Ruáingar hókkor uore borabor ada goríbo buli añára acá gorír. Ar Bangladec zodi hákem bone de óile yián añárar hókumman Cinar hotár mazé no zai. Cina óiye de ki tagut, mane zalem. Tóile añára Cinar hákemore no maniyum, Bangladecór hákemiyotore maniyum. Bangladecóre añára wokala diyí, añára Ruáinga no uille Bangladec alemi kuthot zaiyóre añáralla wokala goríbo. Fañssán dabi dawa ziyán diyé, ínore añárar matár uore alar ras, e fañssán dabi dawar uore añárar kes salaibo buli añára acá gorír. Añárar muhtarama Hasina sahebaye Ruáinga hoó de ibá Arkanor thaiyensá citizenship ówa foribó. Ar Ruáingalla safe zone diya foribó, ítara Borma hókumotore biccác no gorér. Dusára lambor mazé ítarare genocide goijjé, rape goijjé, zulum goijjé, baade kotole am goijjé de, ínor, kotole am goijjé de, ínor ki ówa foribó, insaf ówa foribó duniyar adalotor mazé. Mane tin lombor, sair lomboror mazé ítarar tamam jaizad, tarar górot, tarar bíçat, taráttu, tarar jaizad zin Mogore loiyóre di félaiye Bangladecóttu Mog zadde ínore, ín tarar bíça bari, tarar zaga zobin, aijja 70 bosór óite zin loi félaiye, ín tarar bíça bari diya foribó, tarar górot tarare zaito diya foribó. Fañs lomboror mazé tamam Bormar mazé zedún koum asé, ín zendilla gorí solafira gorér, fulic, fiyazat, militari, foujot, mane, ze zeddúror hásti tobka, ítarattú endilla zimmadari ókkol eçe faa foribó, tamam duniyar mazé zugazug gorí, asá zaba gorí ere, taráttu nela gola gorí sola foribó. Tóile e fañssán ze ciz yián dabi dabi diyé, añára yiánoré matár uore tamam Ruáingaye mani loiyé, e fañssán hámaká ówa foribó. E Sina loi, Bormá loi aiyóre Dhakat boitók gorédde ére, Ruáingar torfóttun añárar forodán montiri sáhebaye ze fañssán UN or mazé dabi daba diyé, ene añára íinoré yián sára honódin no zaiyum Ruáinga, íin ówa foribó. Ene jenosaid goijjé de yiánor sáza ówa foribó. Min Aung Hlaing óite zeddúr militari asé, añára zar zagat, zar zobinot, zar górot, tattú za foribó, ful sitizenship ówa foribó, baade ei ze sef zon ówa foribó, baade añárar zedún luksan goijjé, inor kétifuron beggún diya foribó. Fañssán dabi dawa iín sára añára Ruáinga no zaiyum. Ar Bangladecór Dhakar mazé ze boitók boiyér, íba zodi Bangladec hákem óiye de óile Ruáingar lidaroré dhaka foribó. Ar Bangladecóre zodi añára tofóiz di dóri, wakala di dóri, ukil banai dile, Hasina sáhebaye UN or mazé ze fañssán dabi dawa diyé, e fañssán añára Ruáingar torfóttu táka foribó. Añára acá gorír Bangladecór, mane, Doktor Abdul Momen sáhebe e fañssán dabi dawa añárar forodán montiri sáhebe diyé de, hítte íbar uore tákiyóre, Bormáre e fañssán dabi dawa iín diyóre, añáralla hók bisar hísabe yián eçe manibó buli añára yián acá gorír. 90r kanun loi, añára óittoror mazé Nilafar Gelaye zar góror mazé tar zobin loi taré dibó, ene de Bangali hoi, tarfor din, ene añára óittoror mazé fare 82 kanun mazé hoi tará Bangali. Ene yián, ói ene, tóile 90r mazé far Gelaye, tarfor abbar kuli, sañda loi manúic abbar duñra. Ene, tóile yá badin loite loite añára 2010or mazé bút dite diye, 15or mazé bút dite no de. Tóile iín jenosaid no ne, óine? Tóile añára keéngorí óre, ó calillak Ruáingar mastor ókkol, tajer ókkol, jama goró, wosí goró, gairot rakó, Islami gairot rakó. Duniya hóde añár honikka táki no faribá. Baf, dada, fordada beggún mori giyói. Tóile añáre kiyé fai tók goi, morok goi ar no. Añára zodi mori zaile añárar nati, futi, don nosol beggún aibó de, inolla bábi za foribó. E Bormáre e dóngkor mazé ei di no faribá. Honó mastor sáb ókkole, óiye, Bormáre de no faijjum, zaigói, honó boitta zar górot taré diyé, 90 dóil, zar zar górot taré taré dibo hoódde no né? Endilla ten ten hoi zodi faro de óile, loi zaiyóre, e fiça no dibo de, ebar ma tin bari maribo de, hoile ekbare dui bari maijjé de, ibar tin bari maribo, kiyá raikko, abbar farai no fariba ek ebar mazé. Huciyar, ibar mazé, sol mutite dóra fore, ek kuwari jenosaid kanun óiye de kerar diyóre, incállah YC rata UN or mazé, dec iyanor siya gorí lo, haçi lo felo, Ruáinga himmot ola, Ruáinga imandar, Allar uore tawakkul goró. Allaye duniyar mazé añárar ahéri nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore añára ummot, íbaye, íbar dinor uore añára así de, íbaye din keéngorí félaiye de, íbar ahéri háyat, Modina Córifor 13 bosóror háyat, hondilla gorí guzoran goijjé de, yíanor 10 bosóror háyat, yían onora zehénor mazé aní, añára yíanor uore soliyum, incállah Allah taala añárare hámaha kamiyab goríbo, hámaha kamiyab goríbo. Mane bas añárar ulama ókkole boyan gorér, mane dhoóñr dhoóñr kuwotor uore, afarador uore kamiyabi no, kamiyabi hoóde yían Allah taalar nusurotor uore, Allah taalar akolliyotor uore yó Allah taala kamiyab goijjé de, endilla Bukte Nosorore hótom goijjé, Talutore, Jalutore Talut baccáye hótom goijjé, hom hom afarad ókkole, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله إن الله مع الصابرين. Soboror sáñte, incállah, añára ham loi zaiyum, duk faiyí, arekka sobor goríyum, ettefak ettehad óiyore, Arkan Armiye zodi Bormare mari mariyore tamam hók loi faredde óile, tará tamam hók di baade, añára kiyá mari no farir? Ar Mog óiye de 9 lak, añára óiye de 40-50 lak. Mane añára kiyá hom óiyi? ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Allah hoóde tuáñra perecan no óiyo, tuáñra buzdili no goijjó, tuáñra beggúnor uore forot asé de, cúrur din mumin ówa foribó, zuzur jonnat jahannamor ekin táka foribó. Mane gozuwaye Bohód, Uhud, gozuwaye Hunain, gozuwaye Tobukor, inor uore iman táka foribó. Allaye keéngorí óre kosrotor uottún akolliyotore, mane, fota goijjé, kamiyab goijjé de, firista lamai diyé de gozuwaye Uhudor mazé, Hunainor mazé, mane, Kuran Córifor ayat ókkol. Añárattú mane iman no né añára? Tóile añára inor iman óile, añára Mog Bormar tahátor mazé gulami abbar no goríyum, no goríyum. Añárar gán añára, incállah, alok hurriya hísabe Allah taalar Islam kaim goríbolla, إعلاء كلمة الله, Arkanor zobinottún duniyar cork wa gorb wa junub wa cemal Islamot foóñsaibolla añára e niyot goillé incállah Allah taala añárare kamiyab goríbo. Onoralla ze bái ainde kurbani dibolla tíyaiyé, ítarar fisali táko, ítarar hókor uore tákibolla dua goró, tará ekhlasor uore tákibolla dua goró. Batel ókkol goliyóre ere bútore Zin hók goijjó, hók mithaibálla kucíc gorédde ín, batel ókkolore one cuni cuniyóre, one basi loibálla, one salonittú dán ban bála saban, endilla gorí onora dua goró. Incállah, hókkor uore, eklasor uore, ekinor uore, sai fura fara tuliyo, Allah taala añárare sela nazi goribo. Tina óilde ki hoile soya, Allah taala Kuran Córif ayat, ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Mane, sina óilde ki hákeme tagut, alem. Mane, ite óilde cóitan, ite añárare gumra goribo de. Óine? En ayat inor cane nuzul hás, hukum am. Cane nuzul zodi hás óileyo hukum am hísabe ayat inore foijjí, inor lamba córha goron ehón gunjaic nai. Tóile in Hozrot Umar rodiyallahu anhur mutallek, baade endilla Kaba Córifor sabir mutallek, baade mane in ummotore hoiyé de tamam anewal ummotolla entú sobok cíyaiye, mane insaf kengori goribo, amana kengori goribo, endilla batel ókkolore, batel hákem óile ítarar hókum mani no fare de, yián hondilla óibo de, ayat inor maze aiccé, ei hísabe lamba córha tofsir goribolla mouka nai. Tóile Bangladec hákem óiye de óile añárar hókum man, añára أن تحكموا بالعدل, añárar hókum man, insaf man, adolor sáñte goribo de añára aca gorir. Ar Bangladec añárare tofwiz di de óile, okala gore de óile, añárar amanotor uore, añára Bangladecore fañssán dabi de añáralla ziyán diye, añárar prodhanmontri sáhebe e fañssán cizor uore añárar mamalagan salai loi zaibo buli añára aca gorí. Tóile añára 4 lak Ruáingga beggúne dua gorí, Allah pake añárar ettefak ettehador sáñte Bangladecore añáralla ze kucíc gorér, ín añárar matár alar ras. Tóile Bangladece añára 4 lak Ruáinggar muk saiyóre, Bormá loi besakina noóiyoré, cinarikka noóiyoré, añára hodún mozlum, aijjó 70 bosór zulum gorédde añárare. Añára e ciccán sair, añára dorhar foillé Bangladec loi mili zaito sair, añára zoujaye sáni Bangladecóre loito sair, Bormár loi talaka mutallaka baiyana ói giyói, tinbar zulum goijjé, 78, 90, óine, 2017, 18. Tóile ar Bangladec loi, Bormá loi añára mili tákibolla honó na, jenosaid óiye de, koum íbare uitará aái hókum gorí, ar yíanor mazé hókum gorí no fare, yíanor mazé hókumot gorí no fare, jenosaid goijjé de etolla. Tóile koum íba tará no sar, fura félai de sar, 40 lak maincóre mari féladde, dóri féladde, zulum gorédde, rep gorédde. Tóile tará dec yíanor mazé keéngori hókumot goríbo? Tóile añárar hókumot noóile Bangladecóttu gorá foribó, añárare céf zun diyóre añárar gín añáráttu gorá foribó, noóile añáráttu roís banaiyóre doula mustokilla añáráttu gorá foribó. Tóile ei hísabe Bangladece, tóile Allah taala toufik douk, hedayet douk, yaki Islami mamalek duniyair mazé, dui lombor Islami mamalek Bangladec. Allah taala Bangladecor uzira ókkol, uzura ókkolore, montiri ókkolore, sáb ókkolore, ulama ókkolore, mastor ókkolore Allah taala toufik douk, añáralla Ruáingalla age zeéngori zane male kurbani diye, sármiyó kurbani diyóre añárar hókkan añárare loi dibo buli añára bicí acá gorí. Allah taala tarár háyator mazé, sehétor mazé dhoóñr dhoóñr kuruna biyaram aiccé, kintu Bangladecor tamam sábore, hókumotore, pablikore, tajir ókkolore Allah taala hefazot gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.